22 godine. Naša u kameni bili odbačao kameni tamo dobila Lijeva, međutim, Varena Stom i Terenčalo, Lama Macedonijen isprednje. Lama Macedonijen, Varena Stom, Lama Macedonijen, treća pozicija za druga Ravačina. Četvrta pozicija za Scarlet Lava. Ostala tamo na začelju, koji je Aleksandar Neran, one je debitanti i isprednje Zajčeka. Prvovodni Varena Stom, Lama Macedonijen, treća pozicija Vibra Pekin. Četvrta pozicija iznutra, odnosno spolja Scarlet Lava i iznutra Kameni Bili. Na šestoj poziciji tamo galopira Wellington zajedno sa Majde Frendom, spolja Life is Life, a potom Lela. Trku vodi Varena Stom, dužina prednosti u odnosu na La Macedonijen, potom tri dužine pa Kameni Bili, Wilder McLean, Scarlet Lava, My dear friend Wellington, prekoračom kome dobija Life is Life, trku vodi Varena Stom, četiri dužine prednosti za nju u odnosu na La Macedonijen, koja dobila prekoračom kome krenuo i tamo Kameni Bili izbira drugu poziciju, za njim Scarlet Lava, trku vodi Varena Stom, druga pozicija za Kamenu Bilja, treća pozicija Scarlet Lava, četvrta pozicija krenuo tamo My dear frienda. Nije to dobar galopa, Wilder McLean, trku vodi Varena Stom, Kameni Bili, Scarlet Lava, My dear friend, Wilder McLean, Wellington, trku vodi Varena Stom. Imao je prednosti, imao konkurje zajedno sa Varena Stom, ali na kraju to nije bilo. A onda kada se mlade dame budu povukle, onda ćemo nagraditi aplauzom i džentlmena. Će ga povesti njegov Vujković, a vi novinari povedite računa. Jedan aplauz za nešto novo, nešto lepo, nešto mnogo lepo. Bravo Kameni! Poredak 1, 13, 12, 3, vreme minut 50.